Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Хьоме махкахой, вай хьалхо дӀакхайкхийра гулам Ӏийд денна, 8-чу июнь. Эцу вахча дӀахӀотта меттиг хир бац, билет эцчи бохуш хеза вайна. Билеташ ца дисна, чекхдала бохуш хеза вайна. ТӀаккха иштта кхин дукха-дукха уьш. ТӀаккха вайна ала лаьара, билеташ цкъачунна долуш ду. Билет эцчунна дӀахӀотта меттиг хир бу, цӀа ваха меттиг хир бу, юург хир ю, мала хир ю, ловзарш хир ду берашна, конкурсаш хир ю тайп-тайпана. Ламаз дан меттиг хир ю, дуьххьал маьждиг ду вайна. Йоккха зал ю иза, арахь жима меттиг ю, чохь шорта меттиг ю. Амма цхьа хӀума ду. И хӀун ду хьуна аьлча, вай май бутт дӀабаллалц духкур ду и билеташ. ХӀунда аьлча оцу гулам шеца хьесап дан деза, шеца нахана массаг вогӀур ву хаа деза вайна, маса адам догӀур ду, мел хир ву, оцунна цхьа шен хьесап дан деза. Иштта хӀуманаш ду, шайн билеташ дӀаэца, меттигаш цкъачунна болуш бу шуна, Дела реза хуьлда массарна.